Martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate, roha nang pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Jalo hamu ma gogo dohot pandonganion ni Debata marhite hatana, asa didongani jala dipargogoi hamu mangula ulaonmuna siganup ari. Tarlehon tu hatiuron nasa na pinangido ni rohamuna, molo di bagasan haporseaon hamu mangkirim asi ni rohana. Marhitehite Tuhan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Tabuka ma Bibelta manang Alkitab, hata ni Tuhan tarsurat sian 2 Musa manang Keluaran 32 ayat 1 sahat 14. Na ganjang do, amang inang, tajaha ma acara responsoria. Au ma ayat 1, amang inang ma ayat 2, songon i ma seterusna sahat tu ayat 14. Di Padan na Robi, di Perjanjian Lama di buku nami halaman 107. 106 sampai 107. 2 Musa 32 ayat 1 sahat 14. Manang Keluaran 32 ayat 1 sahat 14. Dalan ni Tuhan i ma marhite songon on ma hatana. Alai dung diida bangso i lelengna asa tuat si Musa sian dolok i, marluhut ma bangso i manopot si Aron, ninna ma mandok ibana: Hehe ma ho, bahen ma di hami debata angka na manguluhon hami. Ai ndang huboto na martua hami manang si Musa on, baoa na manogihon hami ruar sian tano Misir. Dung i didok si Aron ma mandok nasida: Tangkali hamu ma anting-anting ni sere, angka na ditinggol ni jolmamuna, anakmuna dohot borumuna, jala paboahon hamu ma angka i tu au. Jadi sandok bangso i masitanggal anting-anting na sere, angka na dipinggol nasida do i, jala dipaboa do i tu si Aron. Dung i dijalo ibana ma angka i sian tangan nasida, laos disinga ma rupana dohot panurat, i ma disuman mambahen sada lobu tuangan. Dung i didok nasida ma: On ma Debatamu, ale Israel, na manogihon ho ruar sian tano Misir. Jadi dung diida si Aron lobu i, laos dipajonok ma sada langgatan di adopanna, jala martingting ma si Aron mandok: Marsogot ma ari raya ni Jahowa. Dung i dipasogot nasida ma mandokna i hehe, laos dipelehon ma angka pelean na situtungon, diboan huhut angka pelean hamauliateon. Dung i hundul be ma bangso i marmangan dohot marminuman, hehe muse nasida laho manortori. Dung i ro ma hata ni Jahowa tu si Musa: Laho ma ho tuat, ai nunga marroha mago bangsomi, na tinogihonmu ruar sian tano Misir. Di ninna i nasida manimpil sian dalan na hupatuduhon tu nasida. Nunga dibahen nasida di nasida sada lobu tuangan, nunga pola marsomba dohot mamele nasida tusi. Jala nunga pola didok: On ma Debatamu, ale Israel, angka naung manogihon ho ruar sian tano Misir. Dung i ro muse hata ni Jahowa tu si Musa: Nunga mananda rohangku di bangso on, jala ida ma, tung na tangkang do roha ni bangso on. Nuaeng pe, loas ma ahu, asa marsigorgor rimashu mangonai tu nasida, jala huhimpashon nasida, asa ho hubahen gabe bangso na bolon. Alai marhuraja ma anggo si Musa di adopan ni Jahowa Debatana, ninna ma: Boasa ma tung marsigorgor rimasmu, ale Jahowa, mida bangsom naung tinogihonmu ruar sian tano Misir, marhite sian hagogoon godang dohot marhite sian tangan na marhuaso? Boasa ma tung dohonon ni halak Misir songon on, mambahen nasida marhina mago umbahen ditogihon nasida ruar, asa sungkuonna nasida di dolok, jala rimpashononna nasida sian atas tano on? Marpamulahi ma roham sian parsigapian ni rimasmu, sai pamuati ma roham taringot tu jea na naeng parsogotponmu tu bangsom. Sai marningot ma roham di si Abraham, di si Isak dohot di si Jakkob, angka naposomi. Nunga pola maruari ho tu dirim marbagahon tu nasida: Ahu patorophon sogot pinomparmuna songon bintang angka na di langit, Jala sandok tano on naung huparbagabaga i, ingkon lehononku do i tu pinomparmuna, bahen partalianna ro di salelenglelengna. Jadi marpamuati ma roha ni Jahowa taringot di na mago naung nilupahon na naeng bahenonna tu bangsona. Amen. Olat ni do sahatna. Salom. Salom. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Ari Minggu, ari Minggu, Minggu na pa-19-hon dung Trinitatis. Tema ni Mingguta, nang do na tarjou alai inna terpilih. Bahasa Indonesianya banyak yang dipanggil, tetapi sedikit yang terpilih. Sedikit yang terpilih. Ya. Nga do hamu paimahon seseorang manang dipaimahmu manang sesuatu? Ya. Memang molo paimahon, holan jenuh, bosan. Apalagi ma molo paimahon Tuhan Jesus na paduahalihon. Muse dong ipaboa kan? Holan. Tapi molo satongkin do si Musa nangkok tu Dolok Sinai, pintor muse saut angka bangso. Pintor jenuh, bosan, pintor holan. Molo taparroha nangkaning, berarti mabiar nasida ndang adong manguluhon pasahathon tona ni Jahowa, alai gabe mandele nasida manang gabe ndang sabar. Jadi garis bawah hamu da, di sitaonon parungkilon na masa i gabe mandele mangapian nasida. Disi do gabe lilu bangso i. Coba jangko hamu gabe ditompa nasida ma Debata sisombaonna, ya kan, na olo mangului pangidoanna, ya kan, mangan minum manortori nasida tu Debata na nitompana i. Coba jangko hamu, kan lucu kan? Molo ndang, aha do goarna i, holan satongkin do, tor bosan. Nah, i do na paling menarik hubereng turpuk on. Dalam proses penantian i memang olo do kadang hita ndang setia, ndang sabar. I do kan? Jadi, sapatorang tu hamu, olo kadang berpaling, beralih. Jadi, dipatorang turpuk ni jamita on, songon i ma keadaan ni bangso i. Gabe olo nasida gabe mandele. Bahkan, mura nasida manundalhon Jahowa. Molo didok ditundalhon berarti sudah berpaling kan? Beralih. I ma bangko ni bangso Israel sian na jolo. Ya, mulai sian, aha do goarna i, Kejadian tabereng sampe Keluaran. Bereng hamu disi memang torus ma songon i pangalaman ni jolma i sahat tu saonari. Alani i amang inang, didok turpuk ni jamita on, na parjolo, molo dalam proses penantian, ingkon sabar, ingkon setia, tidak berpaling, tidak beralih. I ma jo na parjolo. Dalam proses penantian i, ya, hita na menanti hita manang paimahon Tuhan Jesus na paduahalihon i do kan? Nah, dalam proses penantian i memang naeng paboa, memang molo taparrohahon di Matius 24, ya. Holan didok songon on, on pe dungo ma hamu. Hobas. Ai ndang diboto haroro ni Tuhan Jesus. Ndang diboto andigan. Alai didok, na pasti ro, na pasti haroro ni Tuhan Jesus pasti ro. Alai ndang didok andigan. Alai na paling menarik sikap ni halak Kristen manang halak na porsea laho paimahon Tuhan Jesus didok di 2 Petrus 3 ayat 14. Anggo porlu dicatat hamu. Anggo dipaima hamu do Ibana, ringkoti hamu ma asa didapot Ibana hamu sogot, so martihas, so hasurahan, bereng hamu kan, tidak bercacat, tidak bernoda. Jadi on do na paling menarik. Amang inang, ingkon boi do hita saonari mangolu, alai dalam proses penantian Tuhan Jesus na paduahalihon. Unang asal mangolu. Godang jolma mangolu nai, alai ndang adong penantianna di haroro ni Tuhan Jesus. Hamu ruas ni HKI, hesa, paboaonku do tu hamu. Molo mangolu hamu saonari, ingkon botul-botul do na paimahon Tuhan Jesus na paduahalihon, ingkon na didok nangkin di 1 Petrus 3 ayat 14. Bereng hamu, 2 Petrus 3 ayat 14. Anggo i do dipaima hamu, ringkoti hamu ma asa didapot Ibana hamu so martihas, so hasurahan. Tidak bercacat, tidak bernoda. Artinya, dalam proses penantian i ingkon setia, sabar, tidak berpaling, tidak beralih. Ima proses penantian nangkin. Sadia borat pe ngolum, sadia hansit pe ngolum, manang sadia leleng nai pe ho manarita, manang aha do goarna, marsitaonon, marungkil ho di portibi on, unang mandele mangantian, alai terus haporseaonmu tu Tuhan Jesus. Amin. I do na paling menarik. Kemudian amang inang, na paduahon, na paling menarik sekali muse, bereng hamu ma tangiang pangondianon ni si Musa. On do na naeng dohononku tu hamu. On ma jamita na paling menarik. Ya. Diondihon di tangiang. Coba bayangkon hamu. Ima hebatna luar biasa, ya. Jiwa ni si Musa. I do kan? Tondina. Asa dielek-elek Jahowa unang tarrimas. Alai marpamuati roha. On do amang inang na perlu didorong halak Kristen. Asa tongtong laho mangondihon donganna. I do kan? Asa tongtong hita laho marpamuati rohanta. Hebat luar biasa amang inang, disuruh dielek-elek Jahowa. Asa unang tarrimas. Alai gabe asi rohana. Marpamuati roha. Bereng hamu nangkin di ayat 3 nangkin dibaen. Di ayat 13, 12. Marpangulahi ma roham sian parpiarpiar ni rimasmu, satu dua ya. Marpangulahi ma roham sian parpiarpiar ni rimasmu. Marpamuati ma roham taringot tu jea na naeng pasonggotonmu tu bangsom. Sai marningot, ayat 13. Sai marningot ma roham tu si Abraham, tu si Isak dohot si Jakob. Na pola marroha ni, marbagabaga ro tu nasida. Ahu patolhas sogot tu pinompar songon bintang angka na di langit, jala sogot tano on, nang marbagabaga i, tolhasonku do i tu pinomparmuna. Baen partalianna ro di salelenglelengna. Jadi paingothon si Musa padan janji Allah kepada Abraham, Ishak dan Jakob. Aha janjina? Kan hea do dok tu hamu i. Talupa do janji ni Debata, torus marjanji tu, aha do goarna i, sampe tu saonari. Janji yang sama. Janji perlindungan, janji penyertaan, keselamatan dan kehidupan selama-lamanya. Talupa. Ndang adong bedana, holan masa, waktu, zaman na berbeda do. Ndang adong bedana. Na marpadan Debata dohot si Abraham, si Ishak, si Jakob, si Musa, si Daud, manang ise pe na di aha on, na di Alkitab on, sahat tu hita saonari. Sarupa padanna. Unang lupa hamu. Hea do dokkon i. Janji perlindungan, ingot hamu. Janji penyertaan, keselamatan dan kehidupan selama-lamanya. Jadi, ndang adong bedana. Holan persoalan zaman do na berbeda, i do kan? Jolmana berbeda, goarna berbeda, kulturna berbeda, bahasana berbeda. Alai sarupa isi perjanjian i. Ingkon lehononku do i tu angka pinomparmu sogot i, i do kan? Jadi jelas do amang inang. Coba jo bayangkon jo, songon i ma sabar ni si Abraham, setia imana dijanji Tuhan. Ndang margelleng imana sian si Sara, alai didokkon, ingkon sian i do ro keturunanmu, bangso na bolon. Coba bayangkon, sadia umur ni si Abraham? Di umur 75 tahun imana marjanji Tuhan tu imana. I do kan? Kemudian umur 100 ma imana adong si Ishak. Si Sara umur 65. Coba bayangkon hamu. Nung pe ro janji i 25 tahun ma dipaima si Abraham. Berarti molo 75 tahun tambah 25, umur 100. Umur 100 tahun ma imana adong si Ishak. 25 tahun dipaima i ma. Wah, hamu nga piga taon paimahon misalna manang sesuatu i. I do kan? Manang sadia hali pe hamu paimahon manang sesuatu, manang seseorang, ingot hamu ma, manang sadia leleng pe prosesna, na paling menarik amang inang, sadia sabar ho, sadia setia ho dalam penantian. Unang pintor gabe menggolenggo, unang pintor meoleng, unang pintor gabe marungutungut. Sude do hita on sedang menanti, i do kan? Sedang bergumul. Pasti berbeda-beda pergumulanna. Alai coba jo bayangkon umur 75 si Abraham sahat tu 100, umur 25 tahun imana paimahon asa adong si Ishak. Coba bayangkon hamu. Kurasa pikiran ni jolma ndang mungkin be kan? Bayangkon umur 100, umur 90 si Sara, ise ma umur 90 dison? Kurasa, coba jo lihat hamu umur 90 molo angka ina. Ah, ndang mungkin be da molo umur 90 be, nga hol be inna kan? Kan i do didokkon di Natoras i, si Sara ina na hol inna kan? Ndang mungkin be. Anggo di hajolmaon. Alai mungkin di Jahowa. Alai proses penantian i do na paling menarik na dohononku. Sabar setia do si Abraham di janji Tuhan, pasti nyata, pasti terjadi. Asal olo hita, i do kan? Unang pintor meoleo, unang pintor marungutungut. Boha do hira-hira amang inang? Jadi dalam proses penantian on, dalam proses angka na masa di ngolunta, ingkon sabar dohot setia. Amin do. Amin. Ya. Mangantor marungut-ungut, mangantor meol-eol, mangantor mandele. Ya, inang boru Nainggolan. Jadi di jabum sonari hata ni Tuhan, tetap sabar, setia, unang intor marungut-ungut. Ya, godang do jolma mardebatahon angka penderitaanna, sitaononna, mardebatahon juk ni roha, mardebatahon angka hansit ni roha, mardebatahon angka pandelean, dohot angka na asing. Sonari mungkin ndang mardebatahon be, baen ma di hami sada lombu masin, ndang songon pala hita. Alai mardebatahon pikiran, mardebatahon hansit ni roha, dohot angka na asing. Pola hansit rohana molo marminggu. Pola misalna, ndang songon. So pabuat hamu. Mungkin ndang mardebatahon baenonmuna patung na balga dison. Itu kan? Na naeng sisompotta, ndang. Alai mardebatahon pikiran, juk ni roha, angka teal, rate dohot na asing, i do pe na paling borat. Jaman sonari, jaman na songon i do. Pola ndang lomo rohana, i be, ndang olo marminggu, ndang. I do be hamu. Ima jaman nuaeng mardebatahon juk ni roha. So pabuat hamu. Nah, muba ma hita sonari, olo ma hita diarahon hata ni Tuhan. Asa tetap ma hita marhaporseaon tu Tuhan Jesus. Asa tongtong dibuat hita tu hangoluan. Amen. Amen. Ya, memang marpangulahi ma roha ni Tuhan i. Betul memang hita songon bangso Israel on. Itu kan? Sipata do begitu, sipata do begitu. Ya, memang begitulah. Alai naeng dohononku, amang inang, sotung madabu hita tu mardebatahon debata gana-ganaan dohot angka na asing. Songon na ro nangkin, be mardebatahon angka na ro nangkin, i do kan? Ya, jaman modern sonari ndang mardebatahon angka aha be. Asi pele begu na aha do naung saut hita. Alai na paling ngeri do ba, mardebatahon angka parungkilon on pe ngeri do. I do kan? Sehingga be mantili ma na di parungkilonna i, di sitaononna i. Au hubaca sonari keadaan on, ya memang, angka sitaonon parungkilon on do na mambaen hita borat naeng laho aha do, berkarya, laho aha do, laho bertumbuh. Sonari Minggu i kan jamita ingkon berbuah. Sebenarna angka sitaonon na masa on do naeng na mambaen hita unang bertumbuh. Memang si iblis itu menghambat kita untuk tidak bertumbuh, untuk tidak berbuah. Asa pikiran mulai na jolo i. Ndang lomo rohana i bertumbuh hita manang berbuah. Molo boi nian busuk asom, angka na asom i ma baen na rohana. I do kan? Alai ndang, sonari hupaboto hamu. Manang songon dia pe sitaonon keadaanmu, songon dia pe situasi kondisim, manang na boha pe pergumulanmu inang, ingot ma, torus ho marhaporseaon, dungo haporseaonmu, togu haporseaonmu. Amen. Manang na marsahit ho sadia, leleng ho paimahon hamamalum ni parsahitonmu, torus ho bergumul dalam Tuhan. Setiap orang yang bergumul dalam Tuhan pasti dimenangkan. Amin. Ya. Nga be amang, tagalung, ya. Pir tondim, pos roham, malum sude angka roha. Semangat ma, patulak hamu ma. Jadi molo dung i do amang inang, jolma na tarpillit nangkin, i ma jolma na serep rohana, ndang mura mandele, ndang mura mangapian. Alai torus imana luar biasa, bersabar, setia, i ma jolma na tarpillit. Godang do na tarjou, alai otik do na tarpillit. I ma nangkin patuduhon ma na jolma na sabar, setia dalam proses penantian Tuhan Yesus. Amin do? Amin. Jadi, menarik amang inang, tangiang pangondian on i. Ya. Adong do inti ni kan, ondi bona di tangiang i, inna kan, asa tibu tarapul roha. Tadi dia kami, i ma lagu rohana pe alai adong do makna. Ondihon di tangiang i. I do kan? Ya, unang tong tangiangta laho pamatehon jolma, bahaya. Tuhan, hansit rohangku tu jolma, baloshon ma inna. Ah, dia dong songon i, tangiang. Maksudmu tangiang na songon i be gitu, ah. Maksudmu Tuhan i ma mambaen laho pamatehon manang na mambalos hansit ni roham. Ah. Jago ma hamu manuru Tuhan mambaen na songon i. Ondihon angka dongan, ondihon keluarga, ondihon. Molo diondihon, i do kan? Makana sering hita maniang angka dongan. Molo misalna tangiang pangondian, unang tong dirina ditangiangkon. Tuhan, ahu songon, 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 tampal. Ondihon di tangiang pangondian on i do siapa ti, tangiangkon angka dongan. Sonari sedang berperang Israel Palestina, asa ro dame. Unang pala berpihak tu kiri kanan. Ro dame, sibuan dame, pasti terjadi dame. I do kan? Sonari Rusia Ukraina, molo misalna songon i, nion hutanta on, na pemilihan asa dame, i do kan? I do na tong pangido. Jadi, diondihon. Jadi, pangisi ni huta on pe aman. Kan molo aman hita, ndang adong na marbada di huta on kan, sonang ma. Amin do? Sonang ma pangisi ni huta on, sonang ma hurianta angka i. Coba jo molo tabayangkon songon na YouTube, YouTube i sonari tabereng. Molo songon terjadi, sehari-hari baen partangiangan arakku. Molo songon torus angka aha do goarna i, roket-roket i, kan? Secara psikologi, mana laho mangula karejo, i do kan? Mana baenon ni anak on laho melanjutkan kehidupanna. Tong mauliate ma Tuhan, hita boi sonari, adong goar ni marende, mamuji Tuhan, martangiang, dohot laho mambegathon ni Tuhan. Amin. Mauliate ma amang inang. I do na paling menarik. Jala turpuk jamita on paingothon hita amang inang, asa di proses penantian i, ya, di na menanti hita haroro ni Tuhan, didok nangkaning, asa torus hita sabar, setia, so marpihak, so hasurahan. Au, tabo bereng i di 2 Petrus 3 ayat 14. Coba tabereng, ya. 2 Petrus 3 ayat 14. Asa benget hita marpanghirimon. Memang i do na paling menarik. Kata kunci di proses penantian i panghirimon do. Iboto hamu do molo panghirimon, pengharapan, unang mago panghirimon. Pengharapan i, unang mago panghirimon i. I do na paling utama. Dalam proses penantian i adong panghirimon. Manghirim iba tahe do kan, Tuhan malum ma au. Manghirim iba, Tuhan, lehon ma tu ahu hahipason. Alai unang antong manghirim iba di hahipason dohot angka las ni roha. Alai ndang olo hamu hipas. Pola hidup sehat ma. Unang antong pola hidup sehat. Alai sude diallangi. Modom sampe jam 3. Pola na iuti toni sampe pagi. Nah, tong marsahit do goarna. Iyo kan? Misalna, halak an do mangkatai, tersinggung iba. Tong do. Jaga roha, jaga pikiran, pola hidup sehat, pola makan sehat, gaya hidup sehat, pola pikir yang sehat. Halak an do mangkatai, iba tersinggung. Halak an mambaen status, iba na keberatan. Jadi jolo ma mura-mura tersinggung nai, bereng hamu ma. Zaman nuari, kalau anu goarna i, na mura jolma baper, anu bawa perasaan itu kan. Jadi baen hamu ma mental baja, hati baja, lapisi baja. Molo boi lapisi baja hati-hatimu on, rohamu on. Sai unang mura hansit roha. Jadi i do na paling menarik. Au sai hubaca nuaeng jam sonari, bereng hamu. Coba bereng hamu nangkin. Coba silakan, 2 Petrus 3 ayat 14. Satu ya. Dibahen i hamu angka haroroan, anggo i dibahen hamu, ringkoti hamu ma asa didapot Ibana hamu so marpihas, so hasurahan di bagasan dame. Ma. Dapot be kan? Jadi panghirimon i porlu asa manghirim hita, ya, manghirim asa sehat, pas. Jadi molo tajalo pe misalna sakeluarganta dame, ya, mardame ma. Itu kan? Molo na marbadai di tahi. Jadi, Tuhan lehon di hami dame, jadi molo na marbadai, abang bilang adong. Molo kata do goarna. Songon ni halak Tanjung Balai, lain di mulut, lain di hati, lain dikerjakan. Jadi molo boi, molo tajalo dame, sonang haton hurianta on, ba dame ma. Iyo kan? Molo adong angka na lobi hurang hagoan, denggan i hata i. Tengok aku kangen. Iyo kan, songon na asing, au bereng do ualu pagaran on. Holan hamu dope na bereng na istilahna na boi sitiruon. Hagoan gabe project utama mu, percontohan. Pilot project dalam arti percontohan. Alai unang bangga hamu, na naeng dohononku, torus ma i aha songon on. Dilatih, asa marparbue na angur, na denggan, na tonggi, jala boi didahalak. Angka nasib hubereng, molo dibangun rumah dinas, ya berbeda. Ai aha do maksud, hami mambaen rumah dinas, na ro. Kan songon i be keadaan di rumah nasib, molo dibaen on, asing. Dibaen langgatan, marsoal. Hamu ibaen hamu pe on, ibaen hamu on, hubereng aha maksud. Mauliate ma i guru, ate guru. Hatop di hamu sude saroha. Amin do? Amin. Jadi i do na paling menarik. Ya manang aha pe na programmuna, mudah-mudahan angka na uli na denggan ke depan, bereng hamu amang inang. Tung na so jadi manang aha pe alasan, alasan on, an on, ndang adong. I do kan? Alai dos rohamuna. I do na paling menarik turpuk on. Molo tajalo dame, ya ulahon ma tong dame. Molo hira-hira adong misalna sada dua halak hira na mambuat aha do goarna, mangaroa angka dia ndang adong, berdampak i tu huria. I do kan? Semangat ma luar. Molo lam godang do hamu mambaen na denggan, pasti angka ise tahi-tahi misalna lam mellek do i. I do kan? I ma pasu-pasu ni huria. I ma huria na mangolu. Molo mian hata ni Tuhan, nang keluarga na mangolu. Mian hata ni Tuhan dohot tonina. Amin. Amin. Au sampe sonari amang inang, i do na huaha, hucoba. Tiap ari hata ni Tuhan, paling tidak tiap ari. Marsaor do hata ni Tuhan. Jadi molo tiap ari, tiap ari. Kan tau kan? Tiap ari dibege hata ni Tuhan. Tiap ari dilehon aha do goarna, pangapulion. Au yakin do hata ni Tuhan i do mambaen iba malum. I do. Sampe sonari hubayangkon amang inang, molo sian segi angka pardalanan ni pelayanan on, hurasa na sibukan jala na repotan. Ai tu satu songon i do kan? Ya nggak apa-apa lah, alai dijaga Tuhan i au sian angka parmaraan, sampe sonari malum ala ni hata ni Tuhan. Hamu pe ingkon malum ala ni hata ni Tuhan. Amin. Jadi i do dalanta on, laho mamboan hita tu hangoluan sian i. Jadi janji Tuhan sama. Jadi marpamuati roha ni Tuhan i asa saut do i ma janji keselamatan. Ya molo tor irimpashon, tor saotik misalna tor itindos, ya adong marhabuti, adong tor itindos. Jadi adong ke, ya kan, itindos buti. Pola sala itindos. Marmate ma jolma i. Di dia do janji keselamatan i saut. Jadi marpamuati rohana. Molo marpamuati pe, unang be tung lagi hamu sala. Marpamuati do muse ma, molo sanga. Molo terimpas seperti nai. Kan pikiran ni jolma naeng songon i do. I do kan? Unang be. Jadi makana sering-sering hudok tu hamu, boasa dope sai mardosa jolma jala diulahon, ala diparmiam-miam do haluaon i. Sonari unang be. Nga sering hupatorang tu hamu kan. Jadi hera molo marjamita, hera aha do, mengajar dohot marjamita do. Adong do kadang pengajaranna, adong kadang jamitana. Jadi buat hamu ma sian angka sisi-sisi ni angka pengajaran dohot khotbah nangkin asa di hita hangoluan. Jadi marpamuati roha ni Tuhan, dilehon kesempatan. Jadi unang bangga hita tong, dilehon kesempatan laho mangulahon, daong, patuduhon ma karya keselamatan i. Naung dilehon tu hita angka arogar ni haluaon. Di bangso Israel pe dilehon do kesempatan, i do kan mangolu jala dilehon haluaon asa berkarya, berbuat yang baik. Asa luar biasa karyana. Hita pe songon i ma amang inang, tapatuduhon ma naung dilehon tu hita arogar ni marpamuati roha ni Tuhan, dilehon hita kesempatan mangolu. Asa marpamuati roha ni Tuhan i, asa di hita do haluaon. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Tuhan Jahowa, nunga dipangkulingi Ho hami marhite hataM, dipaingot Ho hami Tuhan, asa tongtong dalam proses penantian ni Tuhan Jesus na padualihon, tetap hami setia, sabar, jala tongtong hami Tuhan di bagasan panghirimon na mangolu. Ndang adong na so tarpatupa Ho di ngolunami. Molo marragam pe angka na masa di ngolunami on, marungkil hami marsitaonon. Alai dipaingot Ho hami Tuhan, asa tongtong hami manahan jala margogo. Monang hami mangadopi angka na masa di ngolunami on. Jala sarupa ma Tuhan keadaannami songon bangso Israel sahat tu partingkian on. Jotjot hami Tuhan mandele mangapian. Jotjot hami ndang sabar ndang setia. Alai dipaingot Ho hami Tuhan, asa tongtong hami di bagasan proses penantian i gabe mangolu haporseaonnami, dungo hobas manang sadihari pe hami laho paimahon Tuhan Jesus. Jala dipaingot Ho hami Tuhan, marpamuati rohaM di hami saluhutna di angka hasalaan dohot dosanami. Asa di hami do haluaon dohot hangoluan saleleng-lelengna. Janji padan na sarupa dilehon Ho tu bangso Israel, tu naposoM, si Abraham, si Isak, si Jakkob. Sarupa tu hami angka na porsea di bagasan tingki on. Nunga dilehon Ho Tuhan Jesus Kristus tu hami, laho mangalehon hami haluaon dohot hangoluan saleleng-lelengna. Nunga disesa Ho dosanami, asa di hami do Tuhan haluaon i. Tuhan Jahowa, pasupasu ma hami saluhutna angka ruas ni huriaM. Tongtong Tuhan lehon tu hami dalan tu haluaon dohot hangoluan i. Tongtong Tuhan marpamuati rohaM tu hami. Lehon tu hami Tuhan angka hataM, asa tongtong mian di roha nang pingkirannami, mangajari hami, mangapuli hami di sude angka na masa di ngolunami. Tuhan Jahowa, pasupasu sude ruas ni huriaM, sian dakdanak na magodang sahat tu na matua, di huriaM HKI Hessa on. LehononMu di hami Tuhan angka dame, holong na sian Ho i, asa di bagasan dame hami di sude angka ngolunami on. Tuhan Jahowa, dison do hami partangiangan di bagas ni Amang Manik, Inang boru Nainggolan. Ias do rohanasina mambahen bagasna gabe bagas partangiangan. Pasupasu ma keluarga on, tarlumobi amanami na borhat nangkaning tu laut na bidang i. Pasupasu angka ulaonna, padao angka parmaraan. Linggomi ibana Tuhan sian angka sude angka na masa di ngoluna. Ndang diboto hami aha na masa, alai pasupasu ma nasida di laut na bidang i. Pasupasu tong na nilehon tanganna, asa adong tapon nasida pangkeonna di tongatonga ni keluarga. Pasupasu ma inanami Inang boru Nainggolan manguluhon keluarga on tong, nang angka ianakhon nasida. Pasupasu, lehononMu hahipason ni pardagingon nang partondion. Pasupasu tong hami Tuhan ruas ni huriaM, asa tongtong hami di bagasan hahipason di sude angka ulaonnami na marragam i. Tuhan Jahowa, pasupasu ma sude angka na nilehon ni tangannami. Molo Ho mamasumasu Tuhan, na otik i boi do marlipat ganda marlompit-lompit jaloonnami. Nang angka ianakhonnami Tuhan, na di bagasan parsikolaan, na dao sian hami, na di bagasan parkarejoan pe, parmahan parorot ngolunasida, padao angka parmaraan i Tuhan, apalagi di jaman saonari on, godang angka na masa. Tuhan Jahowa, linggomi nasida, asa di bagasan pangaramotionMu nasida, sarupa ma padan na sarupa, i ma janji perlindungan dohot janji penyertaan, sarupa tu angka gellengnami. Pasupasu sude angka ruas ni huriaM on Tuhan, asa hobas dungo hehe haporseaonna, laho marminggu, partangiangan, dohot angka lan na asing mangula ulaonna siganup ari. Pasupasu sude Tuhan angka ruas ni huriaM on, asa tongtong hobas partondionna di na mangulahon angka ulaon lomo ni rohaM di tongatonga ni pargulmit ni ngolunami. Asa marsangap marmulia ma Ho Tuhan, mangkorhon pasupasu las ni roha di hami saluhutna. Marhite AnakMu Tuhan Jesus Kristus, jalo ma tangiangnami on. Amen.